Rwchapmung kisa swrwnglaina tabuk chwng. Rwchapmung kisa swrwnglaina. Ayang khe chwrai rok manwi chai tonglaio. Borok manwi chabaigra thwrwng naisik tonglaio. Phaibaikha chwng jotono. Tabuk chwng jotono bachaui rwchapmung swrwnglainai. Rwchapmung hwnkhe gan kwtalno select khlaikha senior, norok sinina musician, violin tammung bai rwnai senior Amos. Bini rwchapmung no rwchaplainai, bo tubumani, bo select khlaimani. Aboni bagwi tabuk chwng jotono rwchaplainai siklarok. Baksa phainairok phai tongkho. Tiyar tongnairok chwng rwchap sogwi tongnai tabuk. Tini abo continue thanai, chini 2-3 ghonta hai thanai. Eko yang rogo kisa kongnai tongkha, thanda manjagwi. Chini actual o gan ya, taisa gan tongo. Norok se ekare nai tongdi, chini o channel o norokno phunuknai.